Cɛ lɛ bä raa late kä cɛ bä raa ta̱a̱ kɛ ri thol kɛɛl, thaban ŋäc kɔn sometime. Mɛ ta̱a̱ kɛ time la di̱n ɛ wä nɛnɛ ba, la di̱n ɛ wä ŋän ba. Cɛ bi ruac, cɛ wee ruac rɛy thur biɛl, cɛ kan, cɛ kal cuɔ̱ŋ kɛ ni̱n. Lakin ci time dee cɛ ril ɛlɔ̱ŋ, ci time dee cɛ ril. Cɛ rɛ mɛ liŋ yɛn jɔw dee mɛ time dee cɛ ril ɛlɔ̱ŋ. Ŋuan ti latdä. But cɛ lɛ go̱r wee bä bɛ raar kä wakä mi gɛr ŋa̱c jɛ wee tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ ca bi liŋ kɛn ɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋ nath ti kɛn ciaŋ ca jɔw dee ca la liɛk kɛ mi ta̱a̱ gɛr. Kä la rɔal thur bil ŋa̱c jɛ, but cä kɛ ga̱a̱c nyin thur biɛl diaal. Yio̱w jɛ dɔ̱ŋ bɛ gɔaa, mi liɛŋɛ jɛ gɔaa, mɔ cäŋ kɛ thäm, kä larɛ jɛ ŋä, mi liɛŋɛ jɛ gɔaa, gɔaarɛ jɛ ŋä, mi liɛŋɛ ŋä gɔaa. Kui̱ ɣöö sometime la nan jɔwdä ɛlɔ̱ŋ, mi nan jɔwdä, kä larɛ jɛ. Kɛ guɛy jɔwdä cärɛ mi cärɛ bɛ lɔ̱ŋ cärɛ mi bɛ jɔw thur biɛl bɛ liŋ. La bi rɔ la ti rɛy thur biɛl diɛw jɛ bɛ liŋ. First of all, kɛ first of all, la lar kɛ, kɛ waynä, kɛ in wärä wä first of all. Ba wä first of all, kɛ thuŋ li lun nä wä first of all, wä, min jɔl yɛn, kɛ min tuɔɔk kɛ duɔɔr, kɛ tuk kɛ duɔɔr. Kɛ tuɔɔk ŋɔanɛ diaal. First of all. Ba kulɛ wä possible. But this is first of all. Impossible kɛnɛ first of all, kɛ go̱o̱l. First of all, min an in diɛ lar yɛ. Thank you. Min diɛ lar, duŋ ko̱o̱r, te na ko̱o̱r, ko̱o̱r, rɛy lɔk cɛ wä gɔaa walɛ mɛ, ko̱o̱r kä ko̱o̱p cɛ wä gɔaa. Ni wä run cɛ jiɛ news kɛ ni min an, but lo̱k ni wä ni nɛ ba raar kɔ ta̱a̱ kuɛ mɛ riɛl thin. Cɛ lo̱k ni jɛ ba ta̱a̱ kuɛ mɛ riɛl thin, diɛ ba raar ni wä run, ba ta̱a̱ kuɛ mɛ riɛl thin. Diɛ ba raar ni wä run. Ni min kuɛ kɛ rɛy, ɛ thaak ni guäth nan tekɛ thi̱n, ni gua̱a̱ny juɔc kɛ thi̱n, gua̱a̱ nan tekɛ thi̱n. But cuɔr yi lɔŋ ya jäkä ŋä ram yɛ jäkä ŋä cuɔr yi kɛ ɣöö dee jɛ la̱t. Ca kɛ juɔc, rɛy ko̱o̱pɛ. Kä ca kɛ käp ni riath, kä ca kɛ käp ni dey. Kä ŋuɛnɛ ka ni juɔc yɛ diɛn. Jɛ dee la̱r yɛn nɔ, min dee nyɔɔ mär yɛ, yɛn nuɔrä. Ca kɛ juɔc kɛn ji̱ kumɛ lap ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ti kɔn in ti tɔ nuɔrɛ a ca jakä nuɔrɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɛ nuɔr kɔn yar jakä ja̱a̱ŋ. Ca kɛ juɔc ci rɛy ko̱o̱pɛ, a iwu kɛnɛ White Army, ci White Army cɛ kɛy. Yes, wä run ca garä kɔn bo̱o̱ kɛn, kä ca garä muc kɛ riɛk, but ci garä cikɛ luny jɔw, kɛ ben jɔw mɛ gɔaa, ca kɛ juɔc. Jɛn bi ŋa̱c nɔ ji̱ ram mɔ, ɛn ɣöö garä, ji̱ kumɛ ca kɛ tiam, ca kɛ juɔc jɔw. Ben ɛ bal ɔ nyɔ nyɔ kɛn ko ko̱r jɛn ɣöö mi ca juɔc jɔw ba rɔ̱t lɛ nyɔ yalä kä, mi la bɛc kä kɔn, kä kumɛ ni kɔn diaal, ca la ni a i̱ ɣöö kä rɔadɛ, ni walɛ bia wee, ni walɛ yɛn jiö nyɛ piny, ni walɛ bia wee, giɛn bia wee ŋun lat kɛ a i̱ ɣöö, ni walɛ yɛn jiö nyɛ piny, ni walɛ please, palɛ rɔ piny liɛŋ jɛ lat mi. Yɛn jiö nyɛ piny ti kɔ la wee, oh, mi ca jiö ci a i̱ ɣöö, ɛ cɛ te mi ci, mi tɔt mi ci ŋuɛn ka i̱ ɣöö bia ŋɛ̈ny jɛ gɔaa. Min dee lar jɛn ɛn. Ɛ ɣöö a i̱ ɣöö ci lar jɛn i̱ jaŋ, ɛ duun nan kɔn ya cɛ duun ram kɛl. Ɛ first of all. Lakin mi te mi dui̱r dee lar ni ŋa dui̱r duɔr. Cäŋ ni ŋuur kɛn muɔr dui̱r jɛ man ɛn dui̱r kɛ guan ɛn dui̱r jɛ. Ɛn a i̱ ɣöö ni kɛ nyi kɔn kɔn ya. Whether a i̱ ɣöö Gatduel, whether a i̱ ɣöö Nikä, whether a i̱ ɣöö Gatmacar, whether a i̱ ɣöö Guabɛ, thi̱n kɛn diaal kɛ nyin kɔn. A i̱ ɣöö ni la tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn, kɛ ko̱r ma cier kɛ kɛ nɛy ti tekɛ kua. Tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn ci nɛy tekɛ kua. Cier amä kua ti kɔn te kumɛ kɛn kua tekɛ. Dɛ guey la guey kɛ rɔ, cier mi cɔal kɛ rɔ, mi cɔal ji̱ kumɛ rɔ jɔrɔ la, kɛn cɔal rɔ jɔrɔ la, kɛn pär kɛ. Ɛn wun nɛ nɛ ti kɛ nyin dɔaar kä ti kɛ nyin city. Kä ko̱r mi tɛkɛ mäc ti ŋuan ti ca ka̱m jɛ Uganda, kä ko̱r mɔ tɛkɛ ji̱ raat ti luac jɛ yio̱w. Ca la kɔaŋ calculate a i̱ ɣöö nɛnɛ nyieny ni jɛn kɛ ram kɛ jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r nyieny jɛ kɛ ram te duɔ̱ɔ̱r. Ka̱n calculate a i̱ ɣöö nɔnɔ. Kä nɛnɛ ti kɔn kua i̱ ɣöö support bä, ka̱n calculate kɛn ɣöö nɛnɛ ko̱r mɛ tɛ̈r kɛ mɛ, nyieny ni kɛ ram tekɛ kua. Kuɛ kɛ rɔ official mɛ pär kuakiɛn. Kuɛ kɛ rɔ mɛ cɔal kɛ ram mɛ amit. Cɔal kɛ ram ɛ Brigadier, jɛn cɔal ŋä Brigadier, ram mi Brigadier bä. Ɛ Brigadier mi cɛ wä kä Kɔrsat. Brigadier mi cɛ wä kä international course. Brigadier mi tɛkɛ ti nyin ŋuan, Brigadier mi bɛkɛ yio̱w. So ɛ jɛn an dee la̱r yiɛn nɔnɔ. Brigadier mi tɛkɛ yio̱w. Bä luny kä yɛ.